اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah, Allah, yalli kittu kinnin digga. Allah, Allah, yalli kittu kinnin digga. Islaamimma yayse gitay ma kusinni. Allah, Allah, yalli kittu kinnin digga. Kaafirimma. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kulli gumactah taabbi waaney diini waaney kin arxibaay tamaan ne ke diinta caalama kelle enara kel waanel arxibaay kulli ayyaam al-cusba waaney cusba warra kin sella enamay abarah tugaxte keddi abennumu mango adda maxa gannat yaabenhene abarah tugaxte ki gannat xadiis mangohu jannati xadiisik eddaktenat yaabenno Xajji Cabdulqaadir Jilaani nello geytimahay kaakin ne waane selemey yalli galtoka elle yaadhagay tokkil tamo waane deflih kaaduna caalama kayle narketet ne katatah tantobokkoy arxiba kin sini kinnemay tokki xajjiyo uwu yalli macokkobahe yalli kaadu kulle galteyay gannatak mangomut kaadu yabnehnene hinnamay kalah kaadu gannati xadiiso mangohuy gannatal nicmat mangohuy gannati ardi kaadu mangohuy tokkeli abar illaxbo eddi yabnehnemi kaadu gannatal tan carwat yabnehnene gannatal kaadu moominti lehan carwat yabneh maggo nicmat kaaduna tokkala racaka abara deflih kaadu edde yabennom deflih abar agabutneh yabe hay sheekhu. Gannati culah yannomu agabuk leh gidey lakal kaadu a nicmatilleynay maxa cilmal gaybi ma beyanti adhigen faddin tamak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، ومن سار بنهجه واقتفى بأثره إلى يوم البعث والنشور. Fiirih Yalla faylisneh, namil salaamat kena gayna noobisneh. Namma kaadu ne katattaytah tantobokkoynan kaxisaytah ya kaadu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Lakal kaadu wonnaha, Xasan Yuusuf wakki deca haytemi kaadu qadda koo gaxsaha. Hakki taamita taama kaadu qadda gaxsa. Tuga madala, yol hayteh tani tan essoro tugaxte tegeki tohu qadda essoroy. Tucdi muslimti baraka mumintuku faddima yani essoro kinnehi. Tucdi kaadu, nicmatah tugaxte tegeki duma edde yabnehi, jannati nicmataka maggomul yabnehnene, fiiri naharaka innehnenemi jannatka kiyaana henenemi, yalli subxaanahu watacaala bixseheniyan bustaanaya. Kulli isi gabal bixiseheniyan bustaanaya. Kulli maddalkaktani banaadanti ka kexteejeyam. Faddaha minki haddalkaktani. Tan jannatahya. Tucdi hay wo jannati haddala maggom tanihi, maggomul yabneh, hafar dural yabneh, leed duray woysa milaggowi way, xanti duray milaggowi way, woysa xamri duray milaggowi way, malab duray kaadu milaggowi way hiyal. Woysa ta durwalinkihi, hafar durwal yabnehnene, lakal kaadu nammaha carwal kaadu yabnehnen. Qusuuru yuhu kadin yalli subxaanahu watacaala disehnihan carwa. Woysa لبنة من الذهب ولبنة من الفضة. Kaki yalli subxaanahu, yalli farmayta alayhi salaatu wassalaama. Diso kaka dahabaktani. Cadola kocoy dahabakkaktani tana carwa yalli subxaanahu watacaala disehiya. Woysa addal tanim kaka cillito wayta, hirol tanim kaka cillito wayta tani tana carwaya. Yalli subxaanahu watacaala isik meesite muttaqiini, ya yallak meesite, yallak meesi nana wacdi, yalli maabinayyeh yanim. Ya, xabehni yammaray, abayyeh yanim, abehni yammari. Marah tugaxte tegeki yalli subxaanahu watacaala carwa ki'nihi disehi. Tucdi wo carwa lih kaadu wohu kadrinnaha maxatani, woysa basaatineni, wo basaatini, wo kadri xudra dalkaktaniya. Num banaadanti badi, wo xudra faraheni ya wacdi saani kaah tamaate. Wo sukellani nani kel. Ka caadaha muleni ya wacdi. Wokki kaah dayowta. Daaniya yalli subxaanahu watacaala. قطوفها دانية. Yalli subxaanahu watacaala wo, woysa mereruyu. Isi kaah tamaate. Isi kaah tamaate, usuk, ya, faddah ya, niyattah ya wacdi. Saani kaah addah kaah gacta. Woysa, illi faranna la kallasita, wo kadri yatta kammeh, toh xudra. Tucdi carwah tugaxte tegeki carwal kaadu yabnehnene, yalli subxaanahu watacaala dahabak dise, cadola kocok dise, ana carwayi, woysa kaah dise hiya, mumintu dise hiya tanihin. Tokkeli hay. Ta carwa kalaha kaadu wonnaha xaymammaya. Ya? Wa tuka hitannaha xaymammaya يطوفون عليها ولدان edde. Xaymatan. Etuf mu'minuun ittalle woysa tan gooroyih qarwayyi. Qarwa akka laha. A dahab ke qadolak quqdissinteh tan qarwa akka laha. Xayma ma ama siraqwah hinnah tan. Arax woysa wok kadir numu waxaysiri gerah yaa waqdi. Wok xudrah gere kaategek. Hinnah kaadu basaatin addal geran geran fade kaategeki. Ya. Tokkeli wadir kaadu wokkeli sihi yalli qarwa kaah diseh yan. Yalli astireexeh hinih yan qarwayi. Ya, diseh hinih yatani. Tokkeli mu'miniin ittal wok kadir hinnah ittal yatufuun. Ittal mirmir, yalli mirmirittah tan qarwa. Tanih yan wok basaatiinik foox. Woysa xudra kulli medde tanih tani. Tohu edde abnehnen woysa mawaadiq kinihi kassis abtam hay. Kassisi, aw asaakuh tukaqtettegeki yalli hidnihi edde abnowaynah-nanimi jannetti niqmatitteetaka yayseh hinih yan niqmat. Maxaa ittekootegeki addunyala woysa yalli subxaanahu wa tacaala numuhu wok kadir hinnah nafsikaak edde tassa yanin kaah yaxe. Raaxat elleg yaah yani. Toh maxay namma qasaala. Namma qasaala. Num kee baarra. Addunyala wok kadir hinnaha num digbewe kaategeki. Ya, raaxat mege yan. Raaxat mege digbewe hinih yan. Maxaa yalli farmoyte calayhi salaatu wassalaam, tazawwaju al-wuduuda wal-wuluuda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama saaku. Yalli farmoyte calayhi salaatu wassalaam. Woysa cunda mara farsiise, kadda mara farsiise. Digi baahi. Al-wuduud yaanama. Ya duwa leh tanih tan baaral digi baa. Kaadu namma kaadu daaltah tanih tan baaral digi baa. Maxay kahiyyemi? Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama saaku. Anu siinil amagge gide. Ana yummatta tamagge gide. Aki ta turrate tani tan ummattaka. Tan darreeni gidehi. Tan darreeni gidehi yummattaka tamagge gidehi. Woysa namma baaral digi baahi. Namma weelolle tanih tan baaral digi baahi. Naharsi baarra maa baarraay, duwa weleh tan baarra. Namma hatto baarra tukaqteteki daaltah tanih tan baaral digi baahi. Aka xadiisil kaad yalli farmoyte calayhi salaatu wassalaam maxay? Yaa ma'shara ash-shabaab man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. Ya, woysa duudah hinih yannumu, baa'a yaanah yannumi, dudda leh hinih yannum. Ya, masruuf duddaay, woysa arax kee masruuf kee, yacni, baarra fadda haytah tani minkih duudah hinih yannumu iyyi. Digi bayi. Wo digib duudewe kaate, ko him duudewe kaadiki soomayi, yalli kaalfa kaah gide, soomayi. Tohu addunya. Addunyal kahinnannaha, woysa addunya hagbuukey, woysa yalli subxaanahu wa tacaala jannata leh yan agbinkittu hinna yan. Ya? Towacdi jannati agbuukey addunyal yan agbinkittu hinna. Jannati agbuh tukaqtettegeki. Usunu aysinaanahi. Yalli subxaanahu wa tacaala ken ginnahehi woysa mu'miniinih yan maraya. Addunyal wok kadir hinnah yalli kulli balad doobisahiya. Yableenih hinih yan waqdiya. Aysinaanahi. Hinnay kaadu, ya, wok keenil takkeh ta waqdi, isbiraahiyan. Sarra akkel raaxat geetto, isbiriyan. Wonnah baarra kaaduyan. Baqala wok kadir hinnah, mu'mintu yanih yan baqala saalixik yanih, yalli woysa amril diggaahiya. Yalli maa binayyem xabaa, yalli abayyem abaa, yalli farmoyti abayyem abaa yanih yan baqalayi. Woysa yalli subxaanahu wa tacaala sinni yamtaxinehiya. Yacni imtixaan elli ruubeh hinih yan baqala. Wo imtixaanal yasbireh hinih yan waqdi. Aw hinna kaadu baarra molka gaxtah tani tan numu, wo mu'mintu yan numu baarra molka gaxtahiya. Ay, adabtahiya. To baqalaka xuurun cayni maxatta. Jannat addalay. Wo ada yalli teti ay bullehi. Ittah tanimi xuurun cayni. روى في مسند أحمد وسنن الترمذي بإسناد صحيح ken xadiis. عن معاذ رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله، yalli farmoytak baahi Mucaad. Maxaya? قال iyyi: لا تؤذي المرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من حور العين. Fare baarrayi. Baqala adiyat mabtayi. Abtetettekeki. Ittahiyi. Xuurul cayni jannatal tanih tan xuurul cayni teetik ittahiyi. لا تؤذيه قاتلك الله. Yalli koo cidayihi. Ya? Ada kaa mabsiisinah, ada kaa mabinah. فإنما هو دخيل عندك. Usu ku garil kaah yanimi. Daana, macnaatu farrin ku garil kaah yanimi. Ibnaytiino ku garil kaah yanimikka. يوشك أن يفارقك إلينا. Niffanaha. Koo xabbahe niffanaha yamaatowam dayyihi. Ada kaa mabinah. Itta, iyyan, woysa xuurun cayni, yalli subxaanahu wa tacaala jannatal yuxluqehiya. Maxatta, woysa baarray, Mu'min tah yanih yannum adab tah tani tanbaaraka. Adak ma binah yalli koocidayyi. Itta yacni macnatu daafum bay. Yalli koocidayyih adak ma binah. Usuk nel yamaatendayyih. Ku oysa muskilat key, ku tacbiki, ku adiyyataka yastariic wamdayyih, ya adak ma binah tarcih. Tuucdi tamaha, oysa loonoh yanih yan. Ama mu'mintu yuh kadinnaha, addulyan oysa adak gey tah tani ta mu'mintu loonoh yanin aysino tamah keenik. Tuucdi xuurun cayni kak yaanah yaninmi. Yalli subxaanah wa tacaalaa xuur kah yemi. Maca itto kootegeki waasicatul cayni yaanum. Inti kaka oysa farakkale. Wohul kem muggacis. Inti cara leh yan agbuh yan. Xuur cayni yaanuma inti cara leh yan agbuh. Tuucdi hay. Idaa dakala ahlul jannati ilal jannah. Yacni jannati mari jannat culla yacni ya wacdi. Ya. Wa calima kullu waaxid minhum manzilahu wa maqaamahu. Kullinum arax isi kereggaha ya wacdi. Kullinum culah yan arax. Yaanah yanim addunya la. Num sinni carik isi dise yanih yan carik may hora. Mo hora hinna. Tonnaha rabah yanih ya wacdi yannum. Wo jannat culah yanih ya wacdi. Kullinum isi cari yaargeh yan. Kah cari yaargeh saanih yalli subxaanah wa tacaalaa kah yas casi. Saanih sinni cari fangera yaargeh kullinum bas. Agdi akke yan xalqiki. Kullinum isi cari sinni arax yaargeh yan. Num kah me yas casa yan tuuc. Ya? Inna cibnaytu yok sa baaro aargeh yanih yannum inna hinna. Inkina yacni sinnih le burah innal gerah yan saanih sinni carwa fana tonnal gerah yan. Tuucdi hay. Kullinumu so sinni arax ereggaha ya wacdi yan. Talaqqathum xuurul cayn bittarxiib. Xuurun cayni kah tangawroh. Maggu xuurun cayni. Yacni yaanama xuurun cayni kunumu kullinumu namma baara leh. Wohuk maggom leh yan. Addunya baara. Wokkel tanih tan baara leh yan. Namma baara leh yan. Inki baara, oysa jannatal kah sugta yan. Aki baara addunyal wohuk kadrinnaha. Kayni kaacal. Oysa rab. Kay ginnaacul sugteh tan baara. Kayni ginnaacul sugteh tanih tan baara. Namma baara leh yan. Likulli waaxidin zawjataani, namma baara leh yan kullinum. Tama kel kah oysa kah arxibisah yan. Kah arxibisah yan. Isit farxiluk. Mubashshiraatun biquduumihinna. Wo kadrinna usuk yemeeteemi farxiluk. Berrakaluku kah arxibisah yan. Xaysu jaa'a fil xadiis, xadiisil temeetemi, wa tatalaqqaahumul wildaanul muxalladuun. Usun yamaateenik nahara la. Wildaana yaanama cundarri wonumul yan goorbe yan. Subxaanallah. Yalli wo cundarru kah ginem xidmata jannatinu maraha xidmata gineh yanin urri yani yan. Awrri maaco keenih dayoosaana, lee keenih dayoosaana, dahabak ta mingil wala lee keenih dayoosaana, maaco keenih dayoosa yan urru. Yalli rekek lu'lu'uk yanini fooxikak noorah yan urru. Nahara kedde abneh nene. Tuucdi tama urri naharaka. Oysa jannatal culak naharal tama urri kah yan goorbe yan. Kah yan goorbeeni. Wacdi yaanah yan, yatiifuuna bihim kamaa yatiiful wildaanu ahlud dunya. Keenil wonnah mermeritaanah ya urri. Duyye keenih taabsah. Duyye keenih taabsah. Oysa keenil mermeritaanah. Tuucdi hay. Oysa addunya la wohuk kadrinnaha annah sanat namma sanata. Sugeh yanih yannumu kataysa kok sugeh. Hinna barah kok sugeh. Bari koh yamaateh ya wacdi. Abtah tanih tan farxih hinna yan farxih. Koh yafrixeeni yan. Tokkeli hay. Idaa jaa'at, yaquluuna abshir. Yacni berraksim yaanu. Unkac yaanu. A'adda Allaahu laka kadaa wa a'adda laka kadaa. Annah tanim yalli koh. Yalli annah tanim. Nicmatak annah tanim koh bixse. Annah tanim koh. Annah tanim koh iyaana yan. Kah berrakisaana. Fayantaliqu axaduhum ilaa zawjatihi. Tawa ihay. Ta cundarruku. Numuktayni, wo xuurun cayni jannatal daffeenah tanih tanih ya oysa carkaytu kamul wohuk kadrinna. Ya, bilacah rabtah ya. Dahoobal bilah tanih ya. Oysa fooxikak noorah ya. Gaboobal wohuk kadrinna duyye leh. Oysa dagarkak wohuk kadrinna, oysa tableh tanih ta wacdi, wo gabokak tanbulleh. Addal oysa gerah ramoodak addal geddan tanbulleh. Duux addakak yanbulleh. Duux addakak yanbulleh. Agbumay. Carag geddaama. Yaanah yanimi. Inkadda yan. Isit addunyal xuurun cayni tableh. Addunyan inkadda umbulla taamalay. Fooxiteetik yanbullemi. Addunyan noori kalaas. Alsak noori gera keeneh ya. Ayrok noori gera keeneh ya. Carag geddaama. Tet ifuk geddaama ha. Kulli minkina baru waqtene yan. Carag geddaama. Tuucadi tamanah waysa noorak waysa jannat addal sugtah ta wacdiyyan. Tama cun darru kawkik tayni teetih gra. Maxaa teetik iyya? Yacni ku bacli yemeeteh iyyanam. Farmo teetih bi ayya. Yemeeteh. Tuucadi tama kele arduk tamaateh albaabak afal solta iyyan. Arduk tamaateh albaabak afal solta iyyan. Ka cambalta. Cuur cayni barra. Yey, cuur cayni barra. فيقول: قدم فلان باسمه الذي كان يسمى به في الدنيا. Addunyal usu kelle gacsimak sugeh yan migac kah dhagah hay teetih dhaga. Fulaan aw Cabdallah tekek, Muxammad tekek. Waysa ku bacli Muxammad yemeeteh basah itta. Teetik iyya wo cunda. Migac kaariya sugteh. Yey, migac kah kaariya. Wa teetih warsah wo cunda wildan. Wa teetih warsah ya wacdi. Wo addunyal usu ku luk sugeh yan migac kah dhagah tonna hebel aare sugta yan, subxaanah yallih ta. Tuucadi tah tanimi. وتقول: أنت رأيته، أنت رأيته. Atu kaa tuble, atu kaa tuble tarxeh. Atu kaa tuble, atu kaa tuble, farxat gedda. Atu kaa may tuble? قال: فيقول: نعم. Kaa uble, kaa uble yamaateh. فقال: فيجيء, yamaateh, حتى يأتي منزله. Sinni cari amma yah wacdi. فإذا أصوله من زند اللؤلؤ بين الأصفر والأحمر والأخضر. Subxaanallah. Wo isi cari yamaateh ya wacdi. A cari weelonneh warsa yalli farmoyta calayhi salaatu wassalaam. Iyyah yanimi. Cidi, waysa cisii kee, walcinaan kee, akhdar fanal yanih yan cari wo kadirna. Kulli lawni wo kadir eddeni. Kulli bisuk. Bisikak mangoh. Bisikak mangoh yanih yan cari. Yable yan. Aslikak. قال: فيدخل فإذا الأكواب موضوعة. Culah yanih ya wacdi. Subxaanallah. Wo kadirina kalaasway. Dahabak tanih tan kalaaswanki. Kulli arxal kaa sugta yan. Bixal kaa sugta yan. Kobbayit kalaaswan. Leek edde yacbeeni. Hina kaadu sharaab edde yacbeeni. Kulli me edde yacbeeni yan kalaaswa kaaha wo kadirina arxwal kaa sugta yan. Tartiibih kaa sugta yan. Tama kelih hay. ونمارق مصفوفة. Namaariq yaanah yanimi. Waysa, ya? Caraaqi, waysa, firasway, kulli minkihi. Caraddal yalli ha. Caraddal, wo kadirina banaadantika kixteedde ya minkihi. Fidu sugta yan. وزرابي مبثوثة. Busut yaanah, zaraabi yaanah ma firaswa. Tan. Saaloon ke wonnah tan. Saaloon ke wonnah tan diye. Wonnah tan diyenkihi. Fidul kaa sugta yan. فقال: ثم يدخل إلى زوجته من حور عين. Wo kadirinaha sinni baaral culaha. Xuur cayni dicsi tah tanin tan baaral culay. فلولا أن الله أعدها له، waysa لطمس بصره من نورها وحسنها. Subxaanallah. Yalli kaah massoyse suge waannayi. Ya? Wo isit leh tanih tan noori geddaama, isit leh tanih tan carag geddaamaha. Inkina kaah agid bayak yeneh ya. Abaluk mananna. Yacni is leh tanih tan noori key, is leh tan car macaane sabbataha. Yalli kay sabbatah massoosekkaha, kay sabbatah massoosi waaman tet bicisi waaman tet abaluk mananna. Leh tanih tan carag geddaama, leh tanih tan noori geddaamaha. Tet abaluk mananna yarxeh. Bas yalli kaah massoysemi sabbatah tet yableh ya. Kaah kaadu yalli yaxeh yan. قال: فاتكأ عند ذلك. Tokkeli wo kadirinaha suxul ugax ayyan. Wo caraaki kaah massoose, wo firasway, wo fiduk tanih yala. Waysa kaadu wonnaha makhaddidi yanih ya. وزرابي ونمارق makaddid. Wasaa'id makaddidi. Hina kaadu firsan duyenkihi. Tamakel arxal kaa sugata tohimili. Suxul ugaxah ya. Awa suxulu numu raaxat giya manni wacdi, suxulu gaxa. Addunyala, suxulu gaxa yani wacdi. Awa laakini maggo mari suxulu yalle gaxa manna kinna ma. Qaati aqmeeni ya mari suxulu gaxa. O qaat makum suxulu keenih mici. Maxaa itteki num raaxat yalle giya ma suxulu gaxa ya wacdi. Raaxat yalle giya. Suxulu gaxe ki carah gaxa ya wacdi. Yaanama yalli subxaanahu wa tacaala maxaa ye muttaqiina kah yemiha. Num raaxat yalle giya ma. Tut miceh tanih tan bura culah yanih ya wacdi, wo bixseenih yan arxala, saani dafyah ya wacdi, suxulu gaxa kamina cid. Suxulu gaxa, suxulu nu raaxat yanih ya. Tamakel maxaa ya ويقول ya: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tablehn, usuk tamakkeli duuca abbaasi. Rabbi shukri gaxse. Sinni Rabbihi xamdi. Wo kadirina yalla yaskure yalla gadda gaxse. Alxamdulillaah ya. Fayla yalli leye. الذي هدانا لهذا. Aha la tirra neeheeni ya Rabbi. Ye, aha nehe yerege, ahal kaadu tirra neehe. Addunya lelle. Macane neh yesxesse, macane neh kabayye, wo macane ab neh heyyala, neh yexee galato. Galato neh yexee ya Rabbi li. Ab neh nam macane galato. Neh habeh ya Rabbi hiyyi. Wo isa fayla dabacta hiyya, yarxiyyan. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Nanu tirre marak ma sugimun. Ma nannoyye. Illa Yalla akke wa yaytik neh tihdiyem Yalla. قال فتناديهم الملائكة. Subhanallah, malaika tamak keli, wo isa sexta hiyya. Malaika maxatta: أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أن تلكم الجنة. Tamaha, sin jannata ya nagarteeni hiyya. Yalli siin yexeeh jannata. Maca lay? بما كنتم تعملون. Abak sugteenih tan taama. Mece taamumi. Mece taama ya. Abak sugteenih galatohu. Yalli siin yexeeh yan jannata tamaha. سلام عليكم. Yalli nagaynan sin amoltanay. Ita malaika. Tawcadi ya xurul caynih tugaxtettegeki tamahka. Tamaha teeti ki woh kwadrinnah naharaka tan goorabeh tanih tawcadi. Sinni bacalala. Tan goorabeh tawcadi. Ka abtah tan arxibay. Usuk xulah henih ya wacdi. Giyah henih yan wo isa farxi. Tawayihay. Tamak keli teeti uri hedde abnan teeti. Tamaha teeti ki iro cara. Iroku leh tanih tan caraya. Yalli teeti yexeeh yan. Ka hinnennaha, wo kwadrinnah. Inki teeti ki cunduffe, teeti ki cacara. Awa dagoorti addunyal umbulla yanay. Addunya, wo isa inkinna suruy macane ka takteni. Inkinna. Baaro inki. Ted dagoorti suruy akukteni. Hinna inkinna ted cunduffe, wo isa badat raddaannay, badat. Is inka cunduffe badal haytaano. Bad inkinna xalas. Inki malab akukeene ya, salfa. Teeti ki cunduffe bas. Teeti ki dagoorti. Hinna kaadu isit umbulla taamana ka hinnennaha noori inkinna. Addunyal alsan noori raacak mananna. Ya, ayron noori raacak mananna. Taha leh tanih tana, yalli teeti yexeeh yana car macane sabbatahi. Tawayahay, addunya hagbukeey, wo isa jannati agbi. Xurul cayni. Xurul cayni. Addunya hagbi lemi maggo. Woh malihi, woh teetil megeytinta. Woh maxayhay? مما جاء في وصفهن أنهن مطهرات مهذبات. Xurul cayni tugaxtettegeki. Xurul cayni, xurul cayni dicistayan agbiye. مطهرات. Xaahiri kenih yan agbukinnih us. Nifaasa ka himmalo. Yey. ومهذبات. Adabi leh yan agbukinnih. Adabi loonu xaahiri kenini. من أحوال المستنقرة التي تمر باقي النسوة. Kull agbi dardartah tanimiki usun xaahiri kenini. كالحيض, ka hinnennaha xaydi cabal ma bahanay, wasakti cabal ma loonu usun. والنفاس, nifaas cabal ma loonu, baara daltah tanih tawacdi. Baatah tanih tan cabal ke inkinna wotiya ma loonay. والبول daaxo ma tanay. والغائط bagi daaxo ma tanay. Teeri. والمني, mani kaadu ma yanay. والمخاط, mani, والمخاط kaadu ma yanay. Mukhaat yan cunduffe ma loonay. والبلغم kaadu, balagam yan xaka ma loonay. والورم kaadu dudduba kiya himma tanay. Yey, dudduba. والدرن kaadu wasak. Wasak ma loonay. Wasak xaahiri keni ka hinnennaha. Adda duxkak yan bulle. Ya? والصداع kaadu ame borri ma yanay. Ame borra ma loonay, ame borra. Ame ken ma dhaktay. وسائر الأوجاع والأسقام. Racateh tanih tan wo isa biyakwan kinnah ma loonay usun. Biyakwan kinnah ma loonay. ولا تمر الحور العين بمراحل الولادة التي تمر بها النسوة. Wo isa wilaada yan ma dalatah tani, akke agbi dalantum. Wo dalay ko dalay ma yanay ok. Wo him inkinna ken megeytintay. ولا يعتريه دسائس الطبائع. Uma xabiicat kaadu ma loonay. وسوء الخلق. Wo isa ya gersit umane ma loonay. Usut ken gersit maxay? Sinni bacoltitte kalih bacoltitte fanah ma waktanay. Sinni bacoltitte kalih. وقال الحسن البصري ya himi رحمه الله في وصفهن. Ken wo kadinna weelo warsaye Xasan Albasri maxaya? هن عجائز القمص طهر من قاذورات الدنيا. Aye, ken weelo tugaxtettegeki. Usunu addunyal enna tah tanih tan arumane keyi, ya wasak keyi, wo isa tiyaka inki xaahiri keni. Tumma loonay usun. أما خلقهن, Keen geersitih tu gaqteettak? فقد روى ابن عباس رضي الله عنه قوله في وصف خلقهن. Keeniki calte maccaaneneh warsah ya wacdi maxah ya. خلق حور العين من أصابع رجليها. Tokkelihay akkilin haraka keen usuku keeniki geersitinnayi warsam. Keeniki ya yanam خلقهن. Xuluq yeeniki geersit maccaane, xalq yeeniki gino. Yalli subxaanah wa tacaalaa keen ginoneh warsah ya wacdi. Keen elle ginenna. خلق الله سبحانه وتعالى حور العين من أصابع رجليها إلى ركبتيها من زعفران. سبحان الله, tablehna. Yacni nawcik tanima. من أصابع رجليها. Ibaka, woysa feeraarik dabbahaanan kee. Ibi feeraarik dabbahaanan kee إلى ركبتيها, ela gulubu fanayi. Ittan maxay, عن ابن عباس bas ittan. Iya yanimi, xuurul cayniye. Ibi feeraarik dabbahaanan kee ela gulubu fanayi. Teetikiye, zacfaraanak tani. Tablehna. Zacfaraan weeloleh ya namas. Yacni weelo weeloltan. ومن ركبتيها إلى ثدييها. Namma gulubuk dabbahaanamaya ela anguf fanaya. Miski, miskil azfarak tani. Miski, miski tableh. Miski celtaya, subxaan Allah. Ela anguf fan. Yacni cado, cado miski. Ya? ومن ثدييها إلى عنقها من العنبر الأشهب، أي الأبيض. Cambari. Cambari de innaltaniye. Anke, anguk dabbahaanan kee ela cunti fanaye kak. Cunti ka anguf fan kakayi. Subxaan Allah, cambari innaltaniye. Cado hiye kaadu. ومن عنقها إلى رأسها من كافور. Kaafuuruk tani, ya, kaafuur taarihin. Cadoh. Cadoh kaadu. Kaafuuruk tani. Yacni, aha, cidi cidik yayse ya namas. Cidi cidik umah yan ifo. إذا أقبلت يتلألأ نور وجهها كما يتلألأ نور الشمس لأهل الدنيا. Is tamaateh taw wacdiye. Sinni baclaf fanah afkanuk tamaateh taw wacdiye. Iftahi. Iftahi. Ifi teetik inkina, ya. Noori teetik yawciyi. Alsa addunyan maraha, ayro, ayro. Ayro addunyan maraha ka iftannahayi. إذا أقبلت يتلألأ نور وجهها كما يتلألأ نور الشمس. Isi tamaateh taw wacdi. Foocitootik noora kemaati. Addunya la ayro ka hortannahayi. Addunya maraha ayro ka hortanna. Tohu teetiki gino. Gino. Yalli subxaanah wa tacaalaa maxah ye? إنا أنشأناهن إنشاء. قيل هن حور العين أنشأ الله سبحانه وتعالى لم تقع عليهن الولادة. Xuurul cayni yalli subxaanah wa tacaalaa sinni gabala yuxluqeh hiya, kinneh hiya yalli subxaanah wa tacaalaa tafsiir tamannal tameetah hiye, إنا أنشأناهن إنشاء hiye yalli subxaanah wa tacaalaa. Tama haahay, yalli subxaanah wa tacaalaa massoyseh yan xuurul cayni ka hinnennaha nahar saddal keenih angooroweeni, nammah kaadu isi tilehtanih tana weelotu subxaan yabnehnen. المراد بهن النساء من بني آدم، والقصور بذلك أن الله سبحانه وتعالى أعادهن بعد الموت إلى ما كن عليه من شباب وقوة وجمال. Yalli subxaanah wa tacaalaa wonnah kaadu okkel ginehnihan xuurul cayni kinnuku kaadu. Wonnaha yalli subxaanah wa tacaalaa addunya xuurul cayni, addunya agabu kaadu tonnah abahi. Carah tonnah gah. Carah kaadu tonnah keen. Is gannat cultek laakin. Ye, jannat cultek. Jannat cultek, wonna o cartee timiya yan. Ohu akanna. Towacdi hay. عن سعيد بن عامر بن عديم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم farmoytaku يقول: لو أن امرأة من النساء أهل الجنة, isa ka hinnennaha أشرقت إلى أهل الأرض لملأت الأرض ريح المسك. Tableh, aka racal kaadu yama jannati baarra awcinnayi. Ambullinnayi, subxaan Allah, addunya bagol. Addunya bagol. لملأت الأرض ريح المسك. Miski suru inki hawacu kineh. Baaro inki miski suru yakukteneh. Addunya inki miski suru yakukteneh. Addunya boosa tamil inki. Ye. Addunya inki adda boosa tamil. Hawa ihay. Tamaha edde yabnehnenemi to kodrinna. Xuurul cayni to. Xuurul cayni sukte. Tawa ihay. Keeniki weelolu yabneh. Yabneh. Nammah kaadu, ya, usun, loon dabcil yabteh kaadu. Loon dabcil yabneh. Bocoltiteh elle angooroweennal yabneh. Loonu yanin aysinul kaadu yabneh. Maxay haycintah, maxay addunyal baarra. Baqala ka haycintanah. Baqala aziyyat abtah tanintah wacdi usunu wo jannatal haycinaanah ya. Maxay? Kaama tacbisin. Kaama tacbisin yarxiyyan. Kuk dayih niffan yamaatuwan dayih. Ta wayi yahay. Yalli subxaanah wa tacaalaa ka hinnenah raaxata kalaha mabul yanih. Wonnah kaadu mabulul raaxat yanih. Inaaqal kaadu raaxat yanih. Fidol kaadu raaxat yanih. Maggoomul tan. Ta waya fidoh tugaqtetegeki yalli subxaanah wa tacaalaa kulli numuhu. Ya? Lab haytuhu. Boon numih quwwat yaxiyya. Lab haytuhu. Boon numih quwwat kaa yaxiyya. Tawcadi إن الرجل ya. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه yalli farmoyte قال ya إن الرجل ليصل في اليوم إلى 100 عذراء. Inkayro haddala boor baaral. Inki boor baaral farayyan. Fido. يعني في الجنة, jannat haddala inki baaral. Subxaanah, boor baaral. Wonnah kaadu yalli bool quwwat kaah yaxeeh. Bool numih quwwata yalli kaah yaxeeh. Kulli num. Tama keli hay. Yalli subxaanah wa tacaalaa addunyal kaah taninaha. Woysa wa haysir kee ahin faran haytawa. Dubuk inki caril dafyaanam. Is geyyahaanam faran. Is geyyahaanam. Taha dubuku. Woysa burah addala baanah yaninimi. Numuh bool quwwat yaxeeh. Carah tugaqtetegeki nabi Yuusuf kaah taarigenah cara yaxiyya. Barah, cumriki. Numuh. Cumri tugaqtetegeki 30 kee. Namma karma. Namma karma. Sidoh yaanah namma karma. Sidixa karma. 30 kee sidixa karma. Meya cunda. Meya cunda. Quwwata ka hinnenah bool numih quwwat kaah yaxeeh. Wo kadrinah cumriki 30 kee sidoxu yalli keen gaxsaya. Shabaaba. Keen gaxsaya. Idaltime idaltumatan. Idaltime idaltu. Ka hinnenah kaadu hay. Yakmeenih yacbeenih yaninimi. أهل الجنة يشربون ويأكلون. يأكلون ويشربون. Laakin yakmeenih yacbeenih ya wacdi hay. Daaxom may tu sinan tabbire. Bagi daaxotege fo daaxotege. Ay himmatana yan hay. Awa yakmeenih yacbeenih yaninimi inkihi. Dagarak keenik, doocu keenik tawciyya. Macnaa dagarak ka dooc hinna. Surihu keenik tawciyya. Miski surihu keenik tawciyya. Yakmeenih yacbeenih. Ikkalaha daaxomatan, xaakamatan. Yacni addunyal ella hana hinimi woysa. Umaama ya. Numuk dagarak tawcih fadalaat yanama. Dagarak tawcih tanimi. Matanah yan wokkelinki. Yukmeenih yocbeenin kentegeki saanih dagaraka tawcih yan. Miski surihu hinnal tawcih. Ta wayi hay. Raaxata kalaha inaaq kee dafeena kalaha raaxat faddima. Jumcati saaku yalli subxaanah wa tacaalaa keenih yaxeeyya. Giraanah. Giraanah ya. Aba cultite geddah khayma fana. Sook yanih gumcatah ya waceenih yan. Too xadiis. Too sook yan hay. A sooku fan giraanah ya wacdi, subxaanallah. Yacni jannatala atu inki numu maggolle. مد البصر. Inti kaa kubullaaytaate. Wo kinkinaha nabah tanilleh ya. Tama keli tamannal woysa giraan gedda yahinih ya wacdi. Tokkeek ya duura hinih ya wacdi, subxaanallah. Isit kaadu yalli elle sugteh tanih tanih kelelle. Caratee toosse. Riix xaaxay kenna. Xaaxay yamaate. Wo xaaxay, wo kadir cara keenik ya biddile. Atun bani aadanti bari, inkinki xaalatala sugan ma fara. A nicmatay ka hinnenah jannat addal yanih yan nicmatay kullu ya biddilsime. Masalan, inki carik addala. Alsay sidix alsa sugte, wodi inkinal sugteki, inki massoysiyal sugteki. Num nafsi kaak, ya? Inkinki xaalatal yableh ya wacdi, tu yableh ya wacdi, ma farantab. Wonnah yalli subxaanah wa tacaalaa jannatala. Wo duyyey tani, jannatal inni yan nicmata, taqyiir bayan, ya biddilsime, ya tajaddad ya, ya cusbime. Asaaku tubleh tani, tani beera ma tabla. Banadanti kaadi cusbime. Banadanti kaadi cusbime. Khudra kaadu ta cusbime. Awa, tami kaka, wo kadinna inki khudra ka, tuffaax takki waya. Wo takmeh tani ta wacdi, duma luk sugeh yan tamu luk mu sugaya. Aka tamu luk sugaya. Wacdi kulli mi ha ta biddilsime. Tatagayyar yan. Kulli mi, woysa addunya hinna hinna ta biddilsime hi jannati nicmata tugaqte. Tamah kaya. Tah ka iddi abni masaaku jannatal illi Rabbi subxaanah wa tacaalaa mu'miniin bixseh yan nicmatay tokkel saaku iddi abni nicmatay daflihi. Jannata yanihan agbut yabne, addunya barrat kaadu yabte, laka kala kaadu addunya jannatan tan barrat yabte ki hay. Ahin ki gehle faddaamak sheekow hay. Addunya le kayan gehlen faddintaka, maca gannatak mangoh esa racte, udi kaadu yalli hednihi. Eddi yaabak raacenno, laka kala kaadu gannatal numi sibdah margeya, hinnay kala kaadu gannati ardi hinna. Magom tiyaben insha Allah ka. Macaa tine farrinta, lafale cangarha, aha, nan gehillu. A nicmatay kaadu ne kasihtan, yalli eddi yaabehan nicmat. Ma cilmal qaybi kinnimi, yalli Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aan baddacahe. Nabi sallallahu alayhi wasallam kaadu, nedde farrimi habicisat laka. Macaa tine farrinta, yalli galtuk holle adagak. Yeyo, kadda issoro kaadu. A nicmata yalli subxaanahu wa tacaala warsehniya. Aha kadda nicmatay, waarle yan nicmata. Awaya bani aadanti fare waarle. Maca itte kootege ki nicmati gayahniya wacdi. A nicmata kaddak yawecem ma fara. Ma fara. Ya? A nicmat kaadu kaak bukkusaanam ma fara. A nicmat kaak yaggiricem ma fara. Kaak yaggiricem ma faray. Kaak bukkusaanam ma faray. Addak kaak yawecem ma fara. Nicmat gayahniya wacdi. Towcadi hay. Jannati nicmatah tukactette yalli subxaanahu wa tacaala waar dabci ka hiyyantoh. Culaana hiniya wacdi ki. Raba, oh kwadinna, num kak meesitamay raba. Raba, rabi miyan ka. Rabi miyan. Rabi, raba yalli subxaanahu wa tacaala wo maruginnaha. Weelol ka haya, haya sugudehiyan. Jannat ke, jannati ba. Usgudaka, taak wadinna jannati maraka, iya yanmi. Taak wadinna rabi miyana, kak meesitana matana. Waysa khuluudun iya. Laa mawt. Waar le buratamah teeti, rabin kinah miyana, keni ki yalli subxaanahu wa tacaala. Towcadi ta nicmataya, yalli subxaanahu wa tacaala, uciddat lilmuttaqiin kaki. Yalli kah massoysemi, yallak meesita yan yam. Yallak meesi kak yanama, kulli mari yakkalemi, yallak maca meesita ya mari yan. Wa akinnak yafime ya mari. Yani yalli Raxmaanak yani, Gafuuruk yani. Kaak maca meesita, maca i. Iya mari yan. Ye meesi kak yanama, o sinam afal ita, yallak meesi yanama. Yalli ma binayyema ba, o cabaanama. Ya? Atu yalli ma binayyem cabtahtani towcadi, yallak meesitten decsitta. Abayyem abtahta yallak meesitten decsitta. Kahinne nahdum addi. Yalli ko ka إني خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Yalli subxaanahu wa tacaala. Kaak meesitahay, a nicmataha, وسارعوا إلى مغفرة, yalli subxaanahu wa tacaala. Ye dambi cabtil sissika. Yani dambi cabtil sissika. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Yalli naharak macaye, وسارعوا إلى مغفرة. Dambi cabti fanay sissika. Numu wo kwadrinna farem abessugamaha. Dambik farem abessugama. Kaaliya duulehniha wacdi. Yalli farcihi ka. Woysa laftaha hiyan. Numu kahinne naw xadiisil yalli warsihani xadiisil misaal baahani ya wacdi. Numu yu feereyna kak fincite tannu. Woysa amol kaka yakmeh ya cabem kak tani tan feereyna. Kaak bayte. Baxri ba kaak bayte. Tama numu feereyna wo kodri weh, weh inacaye. Xarag gubal inacaye. Kalaas rabam may cambaalam. Tama kil tama feereyna amma tehi geril. Is yamoh kaak ammate. Is yamoh kaak ammate geril kaak solla. Towcadi hay, abeheniyan farcitub le. Towcadi kaddan farcite. Wen tab le. Raban faraqsi. Tama kil abehiyan farci, macaye, kalimayehi, من شدة الفرح macaye. اللهم أنت عبدي وأنا ربك. Atu ina casu anu ku Rabbi. Yani afti horahi. Towca yalli yan hay. Kaaliya duureheniyan numuhu. Farcihi tama numu ku gidbihi. Tama num abeheniyan farci. Gibdihi. Gidbihi yan macna sinina casi kaaliya duurehi wa. Wo madaara kaadu usuk ya duura duura mi yalla linki gide. Yalla kaltammat. Koh abaheniyan, koh yacen faraheniyan nicmata yalli subxaanahu wa tacaala ka, ko yolu duura kahiyamay. Abba haynehnani dambiki inni nafsi farrimahay. Nan kaxisahtani tan toob kedde farrimama. A jannat geynuhu. Fiirih nahara ka yalla na tooben. Addunya lelle. Ya fiirih na tooben faddinta abane. Kulli numu sinina dambi yaarige. Kulli numu isi habama. Isi haba yan dambi kulli nu yaarige. Aba yani yan dambiki yalla liya duuren faddinta. Xusnul khaatima giyaggide. صلى الله على سيدنا محمد. Gaddege hay Abdulqaadir Jilaani utu kaas abar abbuk suktiinemi maca shek maggomut yaabeduma ka kasittahnanahay. Calaamatu suqrat yaabehene kubrat yaabehe lacboh taweddenanun gannatay gannat kaadu dogom dogomul sin hayna tokaha. Yanat yan nicmat kaadu ummatta taffamuy hinna kalah kaadu nicatoonuy, niyetini ke lacbol kah yan giḥiloonuy. Addunya bogmanti kok yalli kok kabar besuḥ kok kabahim giḥilooy to ko yecesi yan gital gedda. Kay gitay usuk ko fiirseh yan gedda Nabi sallallahu alayhi wasallam kaadu kabayim abtam kinni tokkeli. Yannat kaadu Rabbi subḥaanahu wa ta'aala kay lukem ummatta kinni tokkel ḥajjine kaadu suggu yannaha. Giḥilo faddintah, tooba faddintahay, gannata tanimi kadda nicmatay, ta nicmat kaaduna yalli kaadu neh yaḥayuy hinna kaadu niyatanam faddintahay, ḥajji qamaruh kaadu kulsa le gadda geḥesnahay. Diini waane tamah teeti yalli ke tabiyyemil taamiti mara ne abayay, sene abayay, abar eddi abnan tooben refli kaadu gannata ke eddi abnan min ḥuural cayn. Tokke yalli gannata la yok luken agbuy, ta agbu ka yok luken kusabbatay, kah tan giḥilin faddintah, ka calaltan faddintahay, gannat nicmat manguy abar toy eddat nede, sarra kaaduna raactih taymeti, yalli ne hoggoleki, bi-idhnillahil karim eddi abak raacinnahuy, tokkel sheeki kulsa le gadda geḥesnahay. Abari waane tamah teeti gerak annah tawwaanil wisa sarren barahsitran gurum okke akke macuk raacay yalli ke tabiyyemil taamita mara ne abayay, sene abayay. Ḥusnul xaatimak tamicihtan mara ne abayay, sene abayay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah, Allah, yalli kittu kinnin diggan. Allah, Allah, yalli kittu kinnin diggan. Islaminna yayse gitay makusinni. Allah, Allah, yalli kittu kinnin diggan.